Perdi. Mau kemana kamu? Ke sana, ada rame-rame itu apaan? Tadi Mang Ujang udah nanya. Ah, Abah yang nanya. Kok diduluin? Harusnya Ferdi yang duluan nanya. Kan Ferdi yang penasaran. Iya. Bener kan? Kita pasti dibius sama orang-orang tadi tuh, Neng. Gimana ini, Abang? Nggak punya duit lagi. Handphonenya juga hilang. Kita cuma bawa baju di badan doang. Apek banget sih nasib kita, Neng, Neng. Stop, Jeng. Aduh. Ah, lu gimana sih, Jeng? Katanya kata Abah stop. Ya nggak gitu juga, suruh stop juga. Ah. Bah, mau kemana, Bah? Mau kemana? Mau kemana? Tuh, lihat sama kamu. Si Karman tuh, sama si Sari, ya kan? Yang mana, Bah? Itu dua tuh gede-gede tuh. Itu mah tong sampah tuh, Bah. Tong sampah. Kok mirip si Karman gedenya? Kacamata Abah harus diganti. Emang mereka berdua naik apa sih? Gak tahu atuh, Bah. Dan saya juga nggak nanya sama mereka. Harusnya Mang Ujang nanya. Ah, bener tuh kata si Perdi. Masa kamu kalah sama anak kecil? Dan saya juga nggak tahu atuh, Bah. Kalau bakal disuruh nyariin mereka. Harusnya Mang Ujang nanya ke Abah Odo. Disuruh cariin Bisari sama Mang Karman apa enggak? Makanya nanya. Turunan. Tanyakan. Mana ini, Bang? Udah malu sama orang diem, ah. Loh, Pok, Mang, ini lagi pada ngapain di sini? Aduh. Pok, Pok, kenapa, Pok? Pok kemalingan, terus dibius, kerampokan, semua barang-barang hilang. Ya ampun. Ya udah, Rino sekarang anterin kalian semua ke rumah Kang Sule ya. Neng, aduh. Mang, bisa, Mang? Ayo, pelan-pelan, Mang. Aduh. Gimana? Neng, terus kita balik lagi ke rumah Kang Sule nih. Hah? Ya gimana, Bang? Mendingan kita balik aja daripada jadi gelandangan. Ya kan, Rino, ya kan? Ya, pulang kampungnya kan masih bisa besok-besok. Dah, sekarang Rino anterin pulang ya. Iya, Ya? ayo. Ayo, Mbok. Hati-hati, Mbok. Neng. Gua di mari. Ya udah jalan aja sih, ribet banget sih. Ya, ayo. Iya. Genit banget punya bini. Yuk. Stop. Apa lagi sih, Jeng? Perasaan gua nggak nyetopin. Iya, Abah mah nggak nyuruh, tapi DPRD yang nyuruh mah, Abah. Lihat noh, di depan ada rame-rame apaan tuh? Wah, Ini gimana ini? Langsung ke rumah sakit aja. Ya udah bawa ke rumah sakit. Ya udah, saya lapor satpam komplek ini dulu. Ya. Pak. Ada apa, Pak? Ada kecelakaan, Mas. Mau kemana? Mau kemana? Tuh ada rame-rame harusnya tanya dong, lu nggak tanggap. Ah. Ini saya udah tanya, di sana ada kecelakaan, Bah. Loh, kok lu duluin gue? Gue ini kan udah tua, Jeng. Harusnya gue dulu dong yang nanya. Kok lu yang nanya duluan? Emang ada apa itu? Tadi ada dua orang suami istri kecelakaan naik motor. Seperti yang mau mudik, motornya oleng, terus nubruk mobil. Waduh. Parah nggak sih, Pak? Gue dong yang nanya. Lagian pertanyaan lu biasa. Parah nggak? Parah banget. Soalnya dibawa ke rumah sakit sama warga. Ya udah tuh, Pak. Makasih ya. Duluin terus. Makasih ya, Pak. Ya hati-hati, Mas. Iya, Pak. Perdi. Mau kemana kamu? Mau ke sana, Ada ramai-ramai itu apaan? Tadi Mang Ujang udah nanya. Ah, Abah yang nanya. Kok diduluin? Harusnya Ferdi yang duluan nanya. Kan Ferdi yang penasaran. Iya, di situ ada kecelakaan. Oh, kecelakaan. Kecelakaan. Boleh, boleh. Aduh, emang anak itu. Nah, Mang, Po, udah nyampe. Yeay, malah pada tidur. Mang. Po. Bo. Po. Mang. Udah nyampe ya? Iya, ini kita udah nyampe depan gerbang. Oh, udah nyampe gerbang ya Kang Sule. Bang, Bang. Makasih ya Mas Rino. Udah ganteng, cakep, baik lagi. Sama-sama, Po. Neng, yuk, duluan yuk. Iya. Pelan-pelan, Po. Ya. Woi. Buruan turun. Ah. Iya. Mau lewat sini aja. Mpo. Rino, makasih ya. Iya, Mpo. Ya udah, Mang, Po. Rino jalan dulu ya. Ya. Iya, hati-hati. Yuk. Dadah, hati-hati ya, Rino. Dadah, Rino. Rino. Udah. Buat dari tadi orang udah jago juga. Apaan sih gitu aja, langsung sewot. Apaan? Udah baru masuk yuk. Bang, HP. Yakin Bang, masuk kita balik lagi ke sini kan malu. Neng, emangnya ada tempat lain lagi ya? Mau gimana lagi? Udah sekarang kita masuk aja, buruan. Ya masalahnya kan kita udah marah-marah, udah ngomel-ngomel, udah ngoceh-ngoceh. Terus kita udah pamit, masa balik lagi ke sini kan malu. Ih. Nih, yang lo pikirin perut gua, lapar, eh. Mau kita mau makan apa? Kita punya duit, hah? Ini makanan. Mendingan sekarang kita masuk ke dalam diem-diem, ya. Kita makan, kita mandi, terus kita tidur semalaman. Besok pagi baru kita rencanain ulang kabur kita. Aduh, Bang, gimana dong? Udah, ya. Bang, apa lagi sih? Kok kaki Sari panas banget ya, Bang? Hah? Ya, Bang, sendalnya ketinggalan di mobilnya Rino. Rino! Rino! Ih, apaan sih? Kan mau ngambil sendal. Ya elah. Bang sendal 15.000 aja lo ributin. Noh, di dalam banyak, Neng. Ih, emang kita ada duit apa? Itu sama aja nyolong dong berarti. Ah. Udah, lo mau masuk kagak? Kalau kagak mau masuk, ketinggal nih. Ih, nggak, Bang. Udah, ayo. Aduh, kenapa sih? Kaki gue lo injak. Kan panas. Panjang banget. Udah buruan, ayo. Ready, masuk di mobil aja. Ya Abah juga masuk, Bah. Kan kita masih mau nyariin si Karman sama Sari. Nyari tas, bukan nyari si Karman sama si Sari. Gimana dong ini? Tas-tasnya, barang-barangnya nih. Bawa kantor polisi aja ya? Barang-barangnya saya bawa ya. Iya, bawa. Ini Mas, masih ada Mas. Jangan sampai ada yang ketinggalan. Jeng, itu kayak tas gue, Jeng. Ah, halusinasi Abah mah. Lu dari tadi bikin bubur mulu, halusinasi, halusinasi. Itu beneran tas gue tuh. Gua warnanya apal banget tuh, Jeng. Mau kemana lu? Kantor polisi, Pak. Kantor polisi? Ngapain? Ini saya mau bawa tas korban ke kantor polisi buat barang bukti. Ntar dulu. Ini tas gue nih. Bukan, Pak. Ini punya korban, Pak, yang kecelakaan. Saya mau bawa ke kantor polisi. Korban ini punya gue. Ah. Jangan, Pak. Pak, jangan, Pak. Jangan. Ini tas korban. Itu punya orang, Pak. Ah, diam lu. Wah. Ah. Udah sono. Tuh, lihat foto gue kan sama mantan gue. Lu nggak percaya sih. Berarti tas yang dibawa tadi itu tas gue. Bah, Kang Ujang, ada apa sih? Udah ketemu. Itu deh ternyata itu teh tasnya Mang Karman sama Bisari. Waduh. Lagi bikin buat Kang Sule ya Mbak Tika. Iya dong. Itu buat siapa Yun? Ini Aanjan minta bikin.